ilmselt põhiline eesmärk on meelelahutus. No. Et oleks midagi teha, et inimesel igav ei oleks. Kui inimesel on igav, siis ta hakkab rumalusi tegema. Aga põhimõtteliselt niimoodi, et mulle meeldiks, kui ma saaks autode taastamisega tegeleda 5 päeva nädalas. Praegu ma tegelen 3 päeva nädalas tarkvaraarendusega ja 2-3 päeva nädalas autodega. IT probleem on see, et tal ei ole nagu sellist visuaalselt käega katsutavat tulemas. Aga siin iga asi, mida sa puutud, muutub kullaks või mullaks, oleneb, kui hästi sul läheb. Et see on, ma arvan, see, millest ma kõige rohkem puudust tundsin ja see on see, mida ma teha tahaks. Peaks tegema puhtaks ta ennem. Pean vist alustamegi sellest, et ma puhastan ära kõik metalli. Aga ühesõnaga me oleme veendunud, et jupp on õige. Kabariidid klapivad. Üks on see, et sa lihtsalt teedki tellimustööd. Keegi ütleb, et taastame auto ära ja siis auto tuleb sisse, taastad ära ja saad uksest välja ja tehtud ja järgmine. Ja siis, aga mulle selle juures ei meeldi see, et mul tegelikult meeldib nendega sõita ka, aga miljonär ma ei ole. Ma endale garaaži lihtsalt tuimalt 16 vana autot osta ei saa, mida ma poputan. Et siis tuleb mängu see teine variant, mida ma kaalun, et ma nagu taastan auto ära ja annan renti. See on 65 Volvo Amazon. Ja Amazon oli see, millega rootslased tõusid autotööstuse pildile. Ja mis on interesting fact, sellel on Volvo P18A mootor ja sellele kuulub üks maailmarekord. Selle Wiki andmetel on sõitnud originaalmootor 3,8 miljonit kilomeetrit ilma, et oleks kapremonti tehtud. 3,8 miljonit kilomeetrit. Täna on lood, kus Škodadel lendavad, uutel Škodadel lendavad 35 000 pealt kolvilt puruks, siis ajab mind natuke naerma nagu. Aga eks auto läks keeruliseks alates sellest, kui tõid keskkonnanõuded. Talle tulevad see vahetuspaneel, kogu see nurk on vaja ära vahetada. Aga ma vaatan, et siin on üks jätkukoht selle koha peal. Et siit võib-olla lahti võtta. Ja, ma võin võtta ka ainult selle nurga siit. Kuller tuli ilmselt. Ma olen toona asjad ära. Many of things. Selle peab kuidagi mõistusega lähenema, sest ma ei saa noaga lahti lõigetada. Lõikan kohe uuele armatuuril triibu peale. Õlifilter. Midagi veel. Kindlasti palju on lapsepõlvest isalt pärit. Isa töötas kolhoosis selles automajandis. Ja siis hiljem Eesti alguses segastel aegadel oli autode remont ja taastamine. Neil oli ettevõtmine ja seal nad tegelesid sellega iga päev. Värvisid, möllasid. Ja siis mina käisin seal lihtsalt vaatamas kaugelt, kuidas keevitati. Hommikul olid silmad punased nagu laborirotil ja ei tulnud lahti, aga ei ole lahe oli. Aga ma arvan, et see on ikkagi, ta on küll suurem töö, kui ma tahtsin teha selle vahetamine. Aga ma arvan, see on kindlasti seda väärt, sest et niimoodi poolikult vahetada see jääks siis tulemuseks keskmiselt kole. Siin tundus ei ole ühtegi väiksemalt tööd, kui sa planeerid. See on see nende tööriistade hoidja, mis käib varuratta peale. Siuke kott. Jah. Siia käivad sisse. Ta näeb väga stiilne välja ja ta läheb salongi värviga kokku. Aga see oli, ega seda originaalist tollal polnud, see on hiljem toodele. Sest ma ei tea ausalt öeldes, kas ta oli või olnud, aga ta on väga stiilne, kui see pagassi lahti teed, siis on... On vaim, seda enam ratas on keset pagassi. Kriitikad, teine varem. Need olid küll läbi. Siis ma olen üritanud aru saada, miks selles karburaatoris õli käib. Ma peaaegu saan aru, kuidas see töötab, aga päris täpselt ma pean vist ikka lahti võtma, et aru saada, kuidas see töötab päris täpselt. Aga joonistata väga raske aru saada, millised pinnad on omavahel seotud ja millised on liukpinnad. See on mu kõige suurem probleem. Võib-olla ma ei oska neid lugeda lihtsalt. Ühesõnaga, kõigepealt oli plaan, et ma õpin keevitama, õpin pleksõpätöid tegema. Pleks
Plexsepa õpiku lugesin läbi, siis 1000 tundi YouTube'i ja siis sul tekib umbes arusaam, et kes YouTube'is jama jääb ja kes nagu teab ka, mida teeb. Isa leidis selle riiulist, arvas, et hea nali oleks autole panna armatuuri turbokell. Ma mõtlesin, aga paneme ta kuhugi rumalamasse kohta. See oleks päris naljakas tegelikult, kui ta oleks päriselt seal. Ja ülevaatusel ma tahaks selle ülevaate nägu teha, kes mootorruumi luugi lahti, siis kellad käivad. Selle autoga on siis selline lugu, et see on mu tegelikult esimene ja lõputu projekt. Ma ostsin ta niimoodi, et ta oli värskelt värvitud. Aasta oli kuskil 2000 keskel 2005-2004. Ma ei teadnud autorist mitte midagi, mul oli mingi, ma väga vähe teen emotsiooni otsuseid, aga see oli mu emotsiooni ost kindlasti, et see oli, sain ka selle eest vastu päid ja jalgu lõpuks. See oli üks nendest kahjustustest, mis oli ära peidetud sellel autol. Ta oli pahtlit täis pandud ja siis, kui me puhtaks pritsisime, siis tuli välja, et ta on täiesti läbi. Idee oli siis selles, et paned kokku ära, mootor on riiulis, kaprimonditud. Juba tuli kaasa kaprimonditud, et paned kokku ära ja sõidad. Ja siis ma hakkasin tegemist, tuli välja, et mootoriruum on kõik, nagu tööd on tegemata. Nagu. Mingid puhastamist ei ole tehtud, vana värv pole maha võetud, roostatab kui kurat, sõrme saab läbi pista. Asju, mida ma ei osanud toona vaadata. Nagu. Ja siis ma otsustasin kõik, et see auto läheb nullist. Nagu. Et ma, kõik, mis siin on, uuesti maha, kõik uuesti puhtaks, sest ma ei tea, mis siin värvi all on. Teeme ühe asja kohe selgeks. Et asjad, mida sa teed aja peale, siis sa annad kvaliteedi alati järgi. Siin on kõik paneelid kõverad, kui sa autot külje pealt vaadata, kui sa võtad nurga alt, siin ei ole ühtegi sirgeid kohta. Ma teen ta tehniliselt väga headesse korda, garanteerin, et kõik on tugev, kuskilt ei hakka roostetama, kuskilt ei tule mingit auku läbi, aga jätan kõveraks. See termin vist on rotikas, need autod, mis on nagu tehniliselt heas korras ja sõidavad väga hästi, aga näevad välja nagu vanad risud. Et ma tahan tast sellise auto. Ühesõnaga, kogu projekti point on tegelikult, mis seal keeruliseks teeb, on see, et ma võtan Subaru, mootori, aju, käigukasti ja pistan tagamootoriga Volkswagenile. Kuna see on mu esimene siuke projekt, siis sellega seonduvad mõned keerukused, ehk siis, et ma ei tea elektrist midagi, mida ma pean ka studeerima. Esmakordselt elus ma tegin käigukasti, sellepärast, et Subarul on käigukast on teistpidi peal, ehk siis kui sa paned bussile tagamootoriks, siis käigukast peab teistpidi ringi käima. Muidu ma sõidan tagurpidi. Esiteks ma naudin seda tegevust. Et kui sa naudid seda tegevust, siis sul peeneks ajamine ei ole probleem. Mul ei ole kiiret ka sellega. Sõbrad on 10 aastat küsinud, millal valmis saab. No küsivad järgmised 10. Mis vahetama. Aga ja teiseks ma tahan, et kui ta on valmis, siis ta oleks valmis. Et mul ei oleks seda, et istun rooli ja mul on kahetsustunne, et teem selle oleks võinud ka ära teha. Ühesõnaga istmete ümberpööramine on siuke mehhanism. Kõigepealt tuleb rool ära võtta. Ma ei ole nagu roolile peab tulema siia konks. Paneks niimoodi armatuuri peale. Paned seda, jah, siuke konks on. Ja siis sa saad teha niimoodi, et ma pole alati, ma ei ütlen, et see ruumi ei ole kuskil üle. Niimoodi, ees on lukk. Niimoodi. Chill with your friends. Paigaldada sinna rooli. Jah, ja siis sa saad tagurdada autoga. See on nagu sellel ekskavaatoril. Ja siis tagasi läheb sama targalt ainult teistpidi. Ja panite tähele, ise lukustus õigesse kohta. Ei ole mingit kõrred asja, et jääb vobli sulle. Laat lahti. See ennem lahti. Laat lahti, iste ringi. Nüüd võib peale sõitma minna. Rooli tagasi. Ma tunnistama, et ma olen seda rooli tagasi peale pannud väga vähe harjutanud, nii et see ei lähe mul väga libedalt. Teiseks, kui sa ostad Hiinast kiirkinnituse, siis saad Hiina kiirkinnitus mitte. On. Racing. Siin talvel tegelesin selle Subaru juhtmekimbuga, et ma saaksin
sealt mootori juhtkimbu kätte, mis on vajalik selle bussi jaoks. See tähendab seda, et mul on kuskil 70% juhtme, mida mul üldse vaja ei ole bussi peal. Teha see elektrisüsteemi hooldusjuhend oli 100 A4. Jooniseid, teksti, kõik 100 A4. Ma ei tea auto elektrist midagi, aga Subaru tehase juhend hakkas kõik märgistustest ja kuidas need märgitud on, kuidas skeeme lugeda. Et ole mees, võtta kätte, muretse juhend ja loe ülevalt alla läbi ja tegelikult iga üks saab elektri tehtud. Natuke peab nagu mõistust ka olema, et mitu amprit kuhu võid panna enne, kui suits tuleb. Peab endale aru andma, et see buss ei saa olema kunagi nii mugav kui minu sõiduauto, sellepärast et sõiduautos sa istud niimoodi istmes, aga siin sa oled nagu kapten oma laevas. Ja sellel saab samamoodi teha mehhanismi, kus ta tuleb keerda alla niimoodi. Et toru sees, keerda alla niimoodi. Võib-olla alles nüüd sõprudele tekib see teadmine, et on võimalik, et saaks teha. Et kindlasti kõik on teretulnud. Et mulle kindlasti meeldib, kui tuleb Puksis jälle uus projekt ja midagi. Ja lahe on muidugi eduelamus, et midagi vahepeal valmis ka saab, sest nagu te näete, siin ei ole valmis mitte midagi. Kõik, mis mul on pooleli. Ma olen nõus, see on väga kõvasti kinni. Sellest tuleb ratastele kümblustünn. Me tugevdame raami, jah. Muidu... Aga kuidas me selle lahendame, et kui 110-ga sõidan ja olen kümblustünnis, et vesi välja tuleks? Ja vesi maha ei jahtuks? Me lahendasime selle sellega, et me ei pane vett sisse, kui me sõidame. Kokteili vihmavari lendab ikka minema. Me võime teha iga... Tänapäeval, mida ma näen, mis mu niss on see, et sul on vaja mingit võlli, mille otsas on mingi keere, hästi lihtne näide, hästi lihtne asi. Selleks, et seda teha, on sul endal vaja treipinki, sul ei ole treipinki, siis sa otsid treialit, kes on nõus sul selle 1 või 2 võlli tegema. Sulle isegi ei vastata e-kirjale, sulle võeti isegi telefoni vastu, sest need inimesed, kes seda teha oskavad, nii ülekoormatud. Et võttagi vana auto, mis näeb ilus välja ja kaasajastada. Uued pidurid, uued mootorid, et oleks mugavam sõita, et oleks usaldusväärsem. Täpselt see on see, mida ma sellest autost tegelikult Volkswagenist taga ajan. Ta oleks lihtsalt usaldusväärne ja mugav sõita ja ma tahan sõita taga iga päev. Ja siis kõik arvad, jõle äge on sõidan sportrooliga endale. Järgmise avariiga lihtsalt on ribid sees ja kõik asjad puruks. See 8 tundi päevas käid tööl 5 päeva nädalas ja teed midagi, mis sulle ei meeldi. Sa tegeled vale asjaga. Et siis sa peaksid iga tahes nagu mõtlema ümber, et mida ma tegelikult teha tahan, proovida erinevaid asju. Eesti on õnneks just lahe koht, et sõbrad tegelevad kindlasti. Eesti on nii väike koht, keegi tunneb kedagi, kes tegeleb puutööga või metallitööga või mis iganes sulle huvi pakub. Kellegi ikka leiad, kes võtab su, ma ei tea, tööle kaasa, näitab, mis see töö tegelikult on, kas sulle meeldiks või ei meeldi, sest natuke läheb aega, et otsid, mis sulle tegelikult meeldib. Ja lihtsalt panusta sellesse aega ja isiklikku raha või isegi vaadata, kuidas riik toetab, et sa saaksid selle ümberõppe teha. Ja see kajastub sul pärast kodus, sest sa oled vaim on väsinud sellest, et sa päevad sa just raiskasid oma elust 8 tundi. Et igal juhul inimestele, et ärge tehke seda, et te olete lihtsalt tigedamad kõigi vastu, keda te tunnete, et lihtsam on lihtsalt vahetada elukuts, et leida see asi, mida sa tahad teha ja teha seda. Ma saan aru, et kapitalism jookseb teisest uksest vastu, aga ma olen täiesti kindel, et kui ikka väga tahta see võimalus on, et sa pead võib-olla oma elukvaliteedist loobuma seal 4-toalisest korterist 2-toalise vastu ja võib-olla sõitma 10 aastat vana autoga, aga ma arvan, et need nagu ohvrid, mis sa tood, on oluliselt nii väiksed võrreldes sellega, et sa lihtsalt 10 aastat 8 tundi päevast teed midagi, mis sul meeldib.